Puilao nongno ei story no sai khwnarnai security guard ni. Security guard duijon burui no hamjaguinai bairao khari thammani. Bihik ok gwnang no bo yakarinai alka madam burui bai bairao khari thangmani. Ei security guard ni life story ongkha hinkhe puilani siming norok no wngnai tongdi paithak jora ang sai khwnarwnai. Bo ongkha kaisa company o security guard khaio. Security guard khainani bo jagani boni suti ongui nogo thangui tongphoro boni bara malik bai malainai rang sanjagui rang kwrui rumui angui thangkha. Boni aro rang kwrui hininai sawui bo office o thangkha. Office o thanguinai bo je office ni boni samung khaijaknai abono khai tongo. Bo table o huka je borok ni sar achuk phaijaknai. Borok ni sar bo aro staff rok tongo aboni bo light rok joto je fan nungra ongmani aborok no bo joto kiling ma khaio tei sap rok khaima ro hupainai. Tei bo hwnkhe baira gate o bo security guard ma khaio tei noksing no bo ma khaio. Noksing ni khaimani pore hwnkhe bo gate o thanguinai ma tongo. Bo haikelenai sap khlai kiling khai tongphoro no borok ni je aro samung khainai company o staff rok masa masa phaiinai boni abo achukjaknai no sap de khlaika hinui sungo hwnkhe bono sap khaijak hinui samani pore masa masa achuk phai. Jaga o borok ni madam bo aro achuk phaikha hinkhe madam no hinkhe aroni staff rok ekdum mokol kaio tei chajaklaio bo burui masani baguinai borok ni staff aro je chela rok tongnai borok no mokol kai laio hinkhe borok hinkhe sia je security guard bai borok ni madam boilai tongmani tei borok buphuru jani boilai thangkha abo ke phano saimaya. Aroni bisingoi je company o samung khainai tei beton bo kaham kaham manui tongo. Abono bo mokol kaiyaui se security guard kaisa beton kom manai bono si bo mokol kaio. Hamjago himani bo komya bono si bo hamjago beton kwbangma hamjaya beton kom no si hamjago kaisa bwkha bai bwkha feeling ongman ek ongman ta haini bagui bo security guard no hamjakha. Yang o hinkhe security guard ni bik hinkhe yang ok gwnang ekdum kosto khlainai bo yang tui rok khogoi yang samung tango yang bwsai security guard khaiani thangkha hinkhe yang o bihik kosto khe fano samung rok khai tongo. Security guard ni bihik hinkhe ok gwnang tei ekdum borok kaham. Para ni borok cherai rok bo bono nukha hinkhe nanai help khai rui ro tei tui rok khogani thangmani loge tui rok khogoi rui ro bihik no borok kaham hinui nai. Yang o security guard bwsai hinkhe yang o gate o duty khai tongo. Yang o duty khaifano bo yang bo boni ok gwnang burui no bo achuk khe ador khaio yang o alka burui bai tongphano. Tamoni hinkhe bihik saimaya tui khwlai haini bagui bo bihik bai bo saimaya tui khwlai yang bihik bai bo kok khe kaham kaham sainai ador khai tongo. Haifano boni bihik boni bwsai nogo kwrui phano boni para ni cherai rok phano bono bachoi rengui nogo phainai loge rui tongphaio. Security guard khainani bihik buchuk si ador gwnang buchuk si maya gwnang bwsai samung tanguinai phaikha hinkhe bwsai no buchuk ador khainai mai rok charu mai rok khuruinai tei bono bui abo haikhe char no buchuk ador khainani mai rok khuruinai charu boni bohok kaisa ok gwnang bo bohok kotorma haiphano achuk kosto khlainai bwsai no haikhe maya nangmani baguinai mai rok tui khurui charu. Abo chuk boni bihik haikhe kosto khlainai bono charmani bihik ni kosto no bujiya abosi bo alka burui bai boilai tongo. Aboni tei next day o hinkhe no bihik no doctor o phunuk thai bihik ni je boni bana ni delivery ongani date rok buphuru abo rok nainai tongna nango haini bagui doctor o twlangui phunukani nangkha hinkhe haikhe doctor o twlangpainai bo security guard khlaiyani thangkha khlaiyani thangui security guard boni je duty bo duty rwpainai suti mankha hinkhe phaikha bo nogo thangui tongphoro. Abono borok ni je company ni madam bono bathakdi hinui rengui saka aboni bagui bathaka hinkhe borok kunui to age theke no boilai tongo tei chajaklai bo bono chajak bo bono chajago. Aboni bagui borok kunui kok salaiyani bagui rengkha burui security guard no hinkhe borok haikhe bathakui kok salaikha hinkhe kok salai tongphoro no burui bono hingkha nungya tei buphuro twlangui nungya tei ang bai buphuro kaijaknai hinui chela no saka. Afuru chela taitima khainai bihik ok gwnang ani burui ok gwnang ani burui ok gwnang no ang haikhe bohogo haikhe khlainai yakarui thangmanai ba hinui hingkha. Hinkhe nungya nini bihik bai tongdi nini bihik bai phano tongdi na ang bai phano tongdi hingkhe sabai tongnai nungno decide khaidi hinui chela no saka tei chela bo.
bihing no ok ganang haipansi bo yango bo tei masa bai hamjak hingke tei tongma khainai ba bihing ni kok no manakha je tak sikla hamjaknai bai abono burui charlak bai ekdum kwchal khe tongdi burui charlak bai malaikha hinkhe niji ni life kahama ekdum kuchung khe chungsai tongmani abono puito borok direct sukurugui rwi mano haini bagui no burui bai ekdum kwchal khe tongmani chao tei nai nugui nai hinkhe bo tei tongmo khai siniba burui ni kok nawui nai no tei jeno hinkhe hara bais ongani decision khaika company ni borok rok bo staff rok bo wanajaka borok si chajagui tongo bahai chung achuk gorom gorom chini beton kwbangma tongoi ba security guard hamya mano bo tui khari thangka borok bwsamo hai onglai tong hinui ekdum wanajaka borok ni master rok bo yango hwnkhe yang bihik security guard ni bihik yango hwnkhe onek kapjak bo onek dukhun nangjagui kapjak uansuk maya je bwsai bono haikenai abo hai jorao bono haikenai yakarui alka burui bai khari thangkha hinui uansuk maya je bo onek dukhu nangjagui kapkha abono norok video no nainai bahai nangjakha tai comment khai sadi jodi chajak tongkha hinkhe kwbang khe share khai di video abo hai ta ong hinui phunukmani si jate bobishot rogo alka burui bai haikhe tonglai nijini burui kosto maya tui abo hai ta ong hinui video phunukjak kha video ni story hinkhe omo haino hinkhe tini ni bagui usung no ong sinai.